Kwapangidwa lamulo ku chipani cha DPP, lamulo limene litakhaulitse andale aja oyendayenda aja. Akunena kuti kuyambira pano kumapita kutsogolo, DPP ili ndi lamulo lonena kuti wina aliyense amene akufuna kulowa chipanichi kuchoka mu chipani china adzitenga dzina lake ndi kulipiritsa ku komiti. Akomiti akakhala pasi ndi kusinkhasinkha bwinobwino kuti amene akuyenera alolerezedwe kuti alowe kapena ayi. Zomwe zachidziwikire ambiriwo adzipezeka zoti akukanidwa kuti asalowe ku chipani. Lamulo limeneli litseka kunena kuti anthu andale asamasunthe kuchoka mu zipani zina kupita nawo ku chipani chimene chili kolamula. Mwa njira iyi ku DPP situziwa zipani zinazo, komano DPP akuti apanga motero. Amene amatsimikiza izitu ndi a Charles Mhango, omwe ndi nduna yoyang'anira zachilungamo komanso ndi mlangizi ndithu ku chipani cha DPP, amene amalangiza Peter Mutharika kumbali yokhuzana ndi za malamulo. Mkulu ameneyi amafotokoza pomuyankhano Noel Chimpeni, MP wa dera la Nkhatabe Chintheche. Mkulu ameneyitu anabweretsa nkhani yonena kuti sizikumakhala bwino kunena kuti aphungu osiyanasiyana akufunano achoke kumbali yotsutsa apite kumbali yolamula akajoine DPP, kodi pamene papa sipangapezeke zonota DPP mukuwaletsa anthu ngati amene wakuti asamangosuntha chifukwa kuti no zitheke no bwinobwino ku parliament kuno zikufunikira tikhale ndi akumbali yotsutsa amphamvu, akumbali yolamulanso amphamvu. Cholinga chonena kuti akumbali yotsutsaza zitha kumalithandizira boma lija kupereka ma check and balances kuti kodi apa mukuyendetsa bwino zinthu, koma zimene zingatheke bwanji pamene wina aliyense akufunatu alowere kumbali yolamulayo ndi inu muzingolandira. Tapangani njira yonena kuti yani muzitseka ndithu anthu amene wasamangoyendayenda. Ndibera amafotokozano to Charles Mhango kunena kuti ifetu lamulo tilinalo kale tinalipanga kuti panopa sitingangolola wina aliyense kuti atani kuti basi achoke uko atochoke kongeresi akaloweno ku DPP. Gulu lachina kenenso ndadza tikwaziwa inali fanzi yonena kuti imakonda zosuntha achina chenjigolo amenewa kuti panopa apangira njira amene yasangaloweno ku DPP. Kandiwendani koma kafika amene watika kuunika bwinobwino kuti ukuyenera upite kumeneko chifukwa tikufunadi kumbali yotsutsaso kukhale anthu osati wina aliyense akhale kumbali yolamula. Enda anthu awonda amenenso apezeka zoti ndi amene anaononga aja ndi amene analephera kumbali yolamula nthawi ya mbuyoyo, panopa apita kumbali yotsutsa akufuna athaweko apitenso kumbali yolamula akaonongeso iyayi akhale kumbali yotsutsa komweko. Mmene moto ndi mmene afotokozera amene wawa a Charles Mhango, tikunena kuti no nduna yoyang'anira zachilungamo kunoko ku Malawi, yemwenso ndi mlangizi kumbali yokhuzana ndi za malamulo ku chipani cha DPP, amene amamulangiza Peter Mutharika. Nkhani tu ndimene mukuiona bwanji makamaka lamulo limeneli, chifukwa kunoku nde kuli vuto lonena kuti fanzi imene inali kumbali yotsutsa ikangoti no yapita kumbali yolamula, anthu amene ali kumbali yolamula aja apita kumbali yotsutsa. Fanzi yandale kumbali imene yachipani chimene chatuluka mboma imafunanso yakwerenso ija yakuboma ija, mwayiona ndikuti pena paliponse akufuna iwo azingokhala kumbali yolamula ndi fanzi yomwenso ikutani iyo zikuti no ukaononga kumene kuja ndi imene imaononga zinthu salapita patsogolo. Inu mukuona bwanji lamulo limene ndi lamulo labwino aitha a DPP kapena mwene inu mukutha kuzona zinthu zimosiyana? Tuzeni maganizo anu mu comment section, koma mukamatuza maganizo amene osewanso kulemekeza maganizo anzathu akuti